ekiagera abantu bali babete bagwakanu actually nibo yabo terabagekoera akondo mwanchibulire mangabere kagokorekane keltoro chenga ikigambere kenene ngiabetege kubwatuka finance act egenderere n'imirimo yaye nayo bali bagwakano bono igambiriro bali kiagera nigo ebango yachagete kona chwane nemonaso ikera n'imirobelio ya serikali ya Kenya kwanza nemonaso morobelio bokwaga chachi nyumba chingiana bwo chiligolire Ense kigimego mwanchumulire nimetenga Fridah nyamwena gendeta kuyarigani na chacha atomanye ase sekte yombire bibiri byabere bigwikirana kundo mwanchumulingo kwaligani bene elinde tusanga sobwamo asomorobelio yiga nyara sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook nabako genda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabako tunya gwetera www.ndizitv.net irietera Fridah Kerubo ngo kwaligani bene linto sanga sobwamo hatigangiriri bagerigalia bene kwaligani umugeni ase studio atomanyene kyakorokwa na inde ngai yakorokoro karibu sana. Asante Madam Fridah. Asamareta ngoro ku Ragira Kelvin. Ngoro chinsemo cha South Mugrango. Go stand ne students president here constituency. Plus the youth president in South Mugrango constituency. Wadiane Bogetenga ward. Bogetenga. No mwanafunzi ndio Tomboy University. Kerekende inkosi kyo karana bogotomanya. Course ngo karango kwa education. Subject computer geography. Karibu sana se studio Kelvin erinde tusanga sobwamo kora tebingo ekyo mbengero mubwate ikyaboro kigwase bunge ya South Mugrango nabwo tomanyangi ya chagete nabo igoni ngikelimo gukora kyombekega iko kyabeta kego chaka koru mwaka 2017 yachagitwe noyo minto koro ku likyo nywere nabo babwatrante n'abasaye bande barengenga keyu bakaamua goreta abanafunzi bonsi pibe constituency kochamo kushirikiana the main idea yere abapushe tiko chake kyombekega nekero from the years back so I work for 2007, 2013, paka 2017. Abanafunzi banyarete go face a lot of challenges. Also in the education sector. Nyoranga ncherende yengo yoko nyara gotetea haki yao. Se constituency ngima ikagaranga bagakamwanga abanafunzi tikabachamo sobwamo erio girigo soka korwa sobwamo abakonyara koigwekana se constituency moso to the constituency boss bono egasi itene netokora niyo kuwasilisha ama slide ya wanafunzi mostly tukodili na mangana echi basari kara application ya koriru andake akonya ronde o apply lakini tara qualify konyora ga uno toko chere mas the student leaders toma the CDF committee president na barabu twabwatire ligana gari era banafunzi abaigabanya ko konyeka apart from that go tomato rego correct into na motivational talks across the constituency schools mostly ase miake of recent miake ga every tato yarile constituency ito ya bere kego kori taribu ya mono but it's on a downward trend tokarora ntumna banafunzi bechi university toko chagwasi umwa baigaba kebaito bago kina uru primary go high school tokatebanga andake abora nyore ba miseti kwana motishende metentu keroko bakwanera mnaba aba ebigori bya mwabone batora abanenake akonyora basangire challenge ende onsi go story osena bakonyora ondo mogo sebabere bakuniru kwanyora kananga
na beko boost the education sector. Ewan twabere tugonchokana across the constituency tugo visit each school so far twachire over 10 schools. West twachakirete school yaito ya Nduru Boys, tukagenda Nduru Girls, tukavisit Nyagichenche Secondary, tukagenda Ikoba Mixed, tukagenda Nyangweta SDA, tukagenda Muticho Girls, na inde togendere tene kasi yutogo kora. Togo kora na environmental conservation. Onye ko nyorete magaga go motienyi go sebere. Mweseke bwe morayo itobwe Ense. Dr. Charlene Ruto na nyarete ko akago to visit Ekwende County. Kerato visit na to empower as youth. Agateba one thing we have to push towards no maintain a climate gaito. Not to sponsor with a number of trees. Chito avere to cover to gonchokan across the county. To go simeka ndaka yo mebere. At least ko conserve climate gaito. Mbiamona sana mwanche muligereria nigo togendete gusanga no muraibu abasae kurwa sebunge ya South Mugrango uyo gendete kwerera igati ebintu bili bagokora ase ebunge iyo anamona soko eneke buna ngobwatani bale aborukigwa bonsi kurwa sebunge iyo nabo igoko eneke buna nkoya nyora balane mona ate baba godil nensemelie chibasari go baneke kero morukigwa ngonyora ale basari asense chire abo igo oberega ko eneke nga ngobwatira na bale soko eneke buna nkolinda baro gonchereria kwelire imeyebunge ya South Mugrango nimona sogo simeka emetego ntuchiko sanganera amange mwanchu muligereria elinda tumanyo bokolera ibwe bungeli batebingana ndi no rumuraibu abasaye asebungeli karakene kimokubwatira nabasaye mwene kinganko egenderere bara asebungeli. Mostly sector Abasai. There has been a great challenge also in coordinating Abasai. Kogera kuromonto konyara kwerora mnie bingwa. Onde tayo tete challenge siko toke se field. Lakini andake sibariyo konyora mogo ikerana. Gocha moramo mwasha chia idea. For example, kekundi nkere na nyarete nkoretamo toka eto mantwe sintwe toka chake bintu mne biashara inwana kurunsa ochianda kega echi program ne chigane chinyinge mbwate as a person ne abachi challenge cha financial chirororo cha chonko bachirororo nigente ke mongo tebya basaye baitonkeringa it never matters kwende the starting capital aris kwenyora nogo chakera ocho tebenga goikanyore gento ke kwende ke wango geteke nganega gechibe sama go chakera kendega gagu oganye miaka ne miaka kare sikwenyorera sikwe yageri nogo chakera bono mbia mwana sana metabasa mbawata actually challenge yogo coordinate onde tayo gotakotegerero onde I can see a challenge you how you coordinate more especially koro ya sebunge ya South Mugrango na beko bakongora kini to wakangambia nogendete kubwatirana nabo igoko enekya ngango ikirani muri amaganyo ino korekende kora tukwanira ngo economy ya Kenya buna yaberiga inubuna abanafunzi na kiesense mwa ino yabeire that economy yega the most affected sector ni ntumuna abanafunzi moso abanafunzi abaigato to college, university, polytechnic and other TVET. A great challenge togo face a lot. Konyora life ya very so expensive. Kumanage obo kumabwa goroche most of the time. Noganeti go coordinate ama somago. Lafu noganeti konyora kende way back. Wanyora ngatogo cha gotegemera moibori 100%. Konyora chinga kichiga chinga gwetoma konyora kenda nyore obekenda wakana go sene rent konyora ne challenge nene moso mna bono chigas chia bolire akirende mete when anything comes angianya kuboru solution njene aje ana saba sai asa moso saba wanafunzi gari se school tori
toganiri to cope with the situation. First injenenge go advising vesambire to konyora bike ndake kwa nyorire gana gai topunguze chira twapunguze chira bese inabo konye tumeka na positive neni note ego konye gosuke abo konye beka andega generate kende ekonya kogosuke gosukume torore gose irandi change ambia mana sana kirikende abasaya bange gose bali asichi school college si university mpama itenga kero bachire gali maybe expectation chabongo bachire igoro mono mono bakogania maybe bakore ko silva bakora bachikoli kwemeremo kerekenda ibuno musayingi kyagere kwage ogendete gwetuma amoso go coordinate abasaya kura sibunga ya South Mugirango asugo cyakino nyino bonchire ne project ekigwa kwanera gender tebe amine the greatest challenge na basaya baito no over expectations over expectation keringa a larger percentage of abasaya ba kwende current generation yega neringa organite obo kerero oboke mambi anyore kore millionaire so boke gose wiki abade wiki emo oiro ke billionaire ekina kikia bereke ko be challenge yeito abogote angore skuru ga ukore kosi yago obwate connection gose muri onde go chigari nebinto ground in tofauti ebito koroke over expectations jenenge gwaja basaya baito dolo wechi expectations chaito twe bango manyenge gwachite Ense yega let me use an example as a man and there you have to bear the responsibility energy network chiri kwa rosiri icho chiroke secondary primary noganiri kwebanga umanyengana umanye mnogo kore school kore rengereri as an individual tara rengereri ngogo chikogokonya osengas kyogo chikonyora warning go ads the best time almost oranyare kwebanga ndiore school at least iga kunkonyorore neba ko konyore support yo muiboringe nebanke konyorore ngano enkende kelio korosi na konyora ko ke manage koruga go chigari konyore nga ko kore school toriko tamake mono mbia mana sana umwanchumuliani otogente gusanganere Kelvin Agira kurase bunge ya South Mugirango yoro muraibu abasana boigo se ekyombekeri kya aborki West University na boigo chi college antoga nitabageni bande timeti mwanchumulira nkagete nganchira bali gocha president ya Kuksa na boigo president ya Busa kura sense meria bonjari bagokira na se studio antobe tukubali gani bene ilinde togendera gusanga asobwamo Kevin timeti gusiko igure entongero agendete kunyago trend gikuruka nka world coin timeti gusiko akigure akigure kabisa umwanchumuligereria abantu babiri bakwiboria nga world coin ingento kieke kore ndi nari ntugukira boniga nturamanyani nkeke ntogendete no botukibeito kore ndi umwanchumuligereria kenare gakora botukibwane na negatinga entekege kya world coin nigo kya chage tumutinyo gatano umwaka bwekiri bubere 2021 keroba litanga ni bagichagetie abo bagichagetie mbabete bako register se omwaka totebese omwaka o 2022 by October abuna montonde bwensi ogochaki kende yonsi emechando nere bagwetera ngo stragore kyamanya gocha kubwata ground igo by October 2022 world coin ngo strago yarenge kera yegete by January mwaka oyo iga 2023 mbabete bagwikirani osimba bete bako register abantu wetania 100k abantu eri wose chimi eriwe yamo akero kuligereria mbabete bako register abantu abo bayo mwako yiga kolende world coin yabirige ko register abantu wetani million yamo abo bakurwa nga subscribers naende mbabete bakolia different tactics bunayo monchire liorali yebinte binyaso gukinyo bonchire bwabo abono iga babere bakulia different tactics cyo kweneke ng'abantu abange ngo so abare world coin toro sabantu bakwerobelia kabisa gali esensemeli ya KCC nako eneke ngango scan gubara maiso baba bakoyegwa chibesa kondo monchimuli ntogendete kubwatiriringa neyo
oyo togocha koimanya boikiranu ntobe toko gatebe timetinki ora tebi Kelvin abasaye bali bakumnyoka soko enyorera chibesi cha bwango. Asante sana sokorete topic genyansu. Enche nabere nko rengera nko bwatererie gentekeiga. Ngane ya manari ko kuchaka ngo kwana neriga. Abasaye baite ke tangani tokaniri ko understand. Boni ga kende gyonsi ke go chomutandao. The first target audience na abasaye. Ntutorentu. Kero abantu abega bawuchake binte bega already understand thinga ndekega abasaye ntubwata of expectations ikinade banga musayo tete ko korara lero woke mambe onyore milionia nengote bya abasaye ga pesa nchio chiabosa kabisa abega nabantu batete betomete Nambara bumba wake vice ranstense ne project vice ranste bakabanga bakatebanga baise ko koraiga naiga abakurushi baseme buko yabantu sinengote yabasaye baitonga presiding kerio ko gotoma kwa rosi nere pesa yago yega yogo chakanga norosie pesa aso isaransete na komusana nenge ko bate ngamo take caution anything you do and kwende nera inde achete cryptocurrency nafu nere achete enge koeroka PhD ninyorete sana ninganchete godina anamangana y'abanafunzi sana ninyorete sana PhD kero yachete abanafunzi abange banyarete ko babagodifa bainge kungainunga baise ko gara shares go chigega credit ko chiku multiply bana abasaye abange baga subscribe to this thing abande baga sacrifice chibas chabo chefi you yachete ko bakego sieku abange bakaumia bange bakaendanga bakarate nenia masoma so abasaye to take a great caution moso ebinte bigabyo mutandao besanchio chabosa Ambiamona sana mwanchi muliete atarasa umutima kwa mukeigo toska nyegera ngwira ntarasege kekere bosio elinde togendere gusanga amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kugira ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igokiriche spray paint no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano naibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono yenda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukuraria wokwenyuria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire ase TV ya
na mbeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yomuchuke birigo ime ye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere ase stage kebirigo kogende ikonge ime ye town ya Nyamira genda ase duka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime ye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchubuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime yomuchumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari ime yomuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokoli waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yomuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo ya kuangwairerie na gukoretro bukori bwaye ange na sole enyagitari ya Walfit Health Center iyi gutoka ime yomuchokisi nigikorwa bukori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwaire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito karo montage obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omwanchumuliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV omwanso bwomu Gusii. Damu ya Yesu iliyomwagika. New Life Prayer Center and Church Kisii ikiongozwa na Pastor Gila inawaalika kwa ibada kubwa ya meza ya Bwana itakayofanyika maeneo ya Mosocho Matieko kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 mwezi wa 8. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kumbuka ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 saa 1 asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Leta waliofungwa katika vifungo wapate kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona, waliopoteza ndoa zao wapate ndoa zao. Nyote mwakaribishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyokomboa.
happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwitonga ngomuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigutaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia mutukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mo Yesu Kristo te ko ba ko mumorizio nyago koranderio mundo nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kuligereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family diyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu nayo mwaelio igotogo soa ime ya request tower Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mbiemano sana mwanche mulire ndingo kwaligania asense moya kabere chinga kitogenda gusanga ime murubele bwense yo bonchirelia asengo kumanyanga nabo kogenda gutubwatia wetira asense mo chiche mitandao asense moya Facebook wetira Ndizi TV News Digital abega asense media YouTube wetira Ndizi TV News asense moya website nabo tunya wetira www.ndizitv.net bwego mwanchi mulia nabo gusanga na into kerengere likiago gwetira sina mbiri gabase screen yago utumanyinga yoko bwati yakoro magani nara twaganyitase studio ndochenga oikeranire nabo ngo mwariga ni bene atumanye na kyakoroka nabo igone ngikiri yakora karibu sana ambia mama sorry asoko nyoru neli bwana tango mutaki kunyare kana asa malita ngoro ko asagi Dennis sagin Dennis ya seito yo basi nyango so bogetauli award currently I'm awaiting graduation kutoka Njoro Ichaton University the president ya Kisii County Universities and College Student Association that is all I think mimi sana so weekend nabakora tatainga ekyumbike kyaboro kigase Kisii County maybe ningi kyakora ikene kyombekia biro before but I believe for ne kyombekia bereke go konya in terms of a mentorship no korenta wasayamo as in a county to Yabosongo ikwalingo mbango ati bintu babere bakora schools gutara kwera na sanitary birds bakora mentorship programs na kutwabere tokora imige menge including innovation exhibitions nemige menge ere yenge njo cha saba sa ikwali nero ngwera ni platform wasaba sa bali university kuyagacha kiuongozi ase ingakiyega bana mbiemana sana litu konyatara so mutimo komoke igon twagendete gukwanira igoro yengana ya berige ko kego trend sana sense ya Kenya sense mochi cha world coin Kevin ngwaba ko gukwanira timete birengere byago mbere byebi akora tumanyingo world coin ya yoroche nere legit korengana naye anje korengana 90 ga kiegento nkoiro rango te bankiringa wali kone gane gento naba kora batete kumsa chuna sakurwa sawanto
eketari ng'ange ntokere legit n'abakora batete chibesa chia bwango agwese bamete ng'a abasaye we are easily convinced nenge go request abasaye baito kuruchinkongo awao oso abanafunzi toteke kine caution kurugochese gentekeiga ekitari kintu giarachirimo mo especially sensitive ya Kenya sagini den stimate yose kwabere gokorera ibintu bine bigane muno asense mo yaborke tobito kwa school fees abandi twanyara twalire mede se kwarera ibintu biga sogo somagari. Okay, then generally echo to address the issue with Worldcoin. Ngiyo komeki abantu batabamenyekana Worldcoin nkwaro cyane Nairobi KICC for those bali kunya komeki follow up ikire ini challenge chintambe. Esabu yare kogera ose komeki abasaya bayikere extend yo kobika chira ini echi ninjara. Ko cha ko ni views omuntu ulinjara utarali kende una chibese jine chimbe tawo cha wanja. Chibese naro cyari bali kuru kolengana na mitandao abarotani challenge shilingi 7. Kine cyane konyora umusayo rure otene akinde nore Nairobi osikindi nore Nyeri ose Meru University ngotomeke libunike na Nairobi ndirimboke ne sita extra. So egento generally yakomeki abasaya bachaka ku uniform ebintu nebi njara bimba kugatikasi bali bakore chiskuru wono yumusayo ya piti na naito me osari injirere yonsi intershot card ose injirere talinkiya egaranyore besa. So for me na tena tingonyara go substantiate osente ni biasara nebi yose mbiri biya but kolengane serikali yete toko make for ngia biasara bimbiri biya. That's what I can say. So far abuna na nyore information ya akaro koligereria this is not the first time ebintu bine bigwa happen kerkende mbara bitubone to blame ebintu bine bigekera bigo happen binte biga fast na botra tena. First of all, we can blame the government because they are out again take kacha. Abantu bakabasika is almost varying 350,000. Bantu mbako basika 350,000 ekaraba ko na serikali ko na back ocha watavu na biashara hivi ose companies injiri around kokora kiki kokora biashara hivi. So now first we have to blame the government. Esa kuyogo double speak. Yate wiki na diaja yonjo kayate abuna ngirikia. Equally na nero to blame ase ikintu yakabere because abuna twikire bonika abasaye despite the fact basomire mchiu skuru bale ndora to to kamne enabling environment aso musayara akore biasara oso musayara akore gasiende chichanga moto ntubwata akiri chinkongu iye komeki abasaye batoka bara idol batabwate kasi bakora yaba make bakora kike pataka ko uniform ibintu bunebi so equally na botora atake ko premu equally our selves bunabasaye because even though to without making inquiries if you are saying to okora oseto in for even to get mbuya bwa embro bio no embro bio saka that before to tara gikora twanyora mnantu bwate information concerning even to okora mbia mono sana the last time we kertwaringega actually mwabwate omuroberigete the first daughter womora Ense na beteka gwikira na gaiga ase county ya Kisii actually for the first time na gukora kwanera the impact aberiga komeki gesa chaga igamero bilki mwabeta mogokora nyaroko rube president antena first na to ntadi bagali ligiya because na bego ikera go chake ko ryomaganyo tete 40 yaba kon ba ta wikereka socially no to papa so about innovation to event ya innovation na kereke na exception nto abata basaya ali ba chete bali ba bire ba go deal with climate change bagacha bagatoro kingi ba bire ba gukora outside ya tokanyora basaya bande ba chire ba go deal with issue with plastics corrections ke ba forestry kibde bukitagataga chiri plastics ba convert to other finished products tukatora basaya mbaro ba bire equally ba gutwara chitari ndi chingo kitokora kabona innovation ba gocha kujite ideas ba make it cha work so that is the team to about the event so whether ogoja kumunyarukoli abasaya mbara we have groups of almost 5 people I promise to go bakora ke ko bwato ko boko arrange ranya ko ba better ko ba change also ko ba support of which is releasing almost 30 groups ateba which could release 30 groups eja abange to ko ba bwata because they are in communication with those people
barenjira ranyara ko bakonya equally ga chita imetenera atete iyo gende to gosime ku ase county ita in different schools to different groups imetenera ya kite karwegwe igende to gukora kike gosimiko so digate abo ko chere no komunya ko kurie na maskani arenge na mwite buna na support ya basaya aba ko bwato ro cyo ikaranse busa iko mtwara ko chakonyora mundu na chiko bakonya pa bakonya basaya bande mbe mana sana Kevin nkwa bakogokwanera inwe ase bunge ya South Mugirango mabere mo gukora chi project atimeti go sase Ense mo yabarayi babere bakobasira indeed it's ya very challenge inere challenge nene abarayi aba bange anko baigera tore bateto bate bintu biko bakon mostly sebunge ane netumire sana netumire 5 nyara abo muraya ko promise watenga bange genteke koko bangaiga diwa ikire last hour ongusamaya karangu siremaka challenge go chebane yabanene oso esinje muno mora ibwa basaya baiga tingo chako kanso genteke kenabangire yabidi nagende meguko yane yabidi na teme 5 nyara komeke genteke gakyagende success inere challenge nene nene mono nene request yana sabarai baito be bunge ya South Mugirango baika basayange kabisa mbago cha koganinga kero ikire efirimbi yabo kirego che ballot alibatete go cha kungaina basaye chimbuncha 50 baba bekirela antenenge ko bari request ndebwensi obetse kirogo obetoba kagicha oiruete go support kwenda constituency it doesn't matter boni gechi kana chingaki choko ikaba sayange musayo yo ikamwegeri munago akorubenzo tiago cha koikenga kerio mwelio na ryote to mwenswali ya ye yuteri gokonya endene ngote yo basaya baito to be very keen sabara ya baiga bago cha batongaina nga tinga yabo bago cha banyeruke piston yabo nyere kayo moyo bato bumba amaiso tuaba kirekura tochora barai baito bia bari bari digotokonya first abonko moiranire mo ebosi yaito yebunge yaito beiro gokonya basaye sana ndenagenderete gokonya ndenenge ko request agenderere igo project nere yaiga ya serikali ya housing project anenge ko request neganiri gochaka South Mugirango in the next 2 months ne raisi atebete nenge ko request moneno itobwe bunge yaito boss Silvana Sosoro project yegebe piwali yabasai no ena batineneri baganiri baba basai kogere bagotebanga they are trying to create job employment opportunities for just abasai be piwali yabasai te bamne county mete Kerubo kia basaye keganiri ko be county lakini kwanyora ngomonto isanansirete keruge kyo service yeyo kwanyora no monto ore 40 oina ore 40 years onero musaye atwenge ko request to aba diminished asabasaye we have got the capabilities the brains bagotebanga no Daudi achake to burai karomoke nara etaba kaka honi ko request abarai baito to tumeka basaye baito ila tobakonya go change society mbe mona sana kegera letire engane iyo bwagachi w'Ikinyomba timeti prezo ndoga nete Kinyomba gusiga osai no bate nyumba nani anakwao kara kwadera ngo murobere ya sarwa ngo rwa gusina kebirenga libyago mbire yewe ama ngana housing ina there na as of now it is a good idea but nearly not attempt a necessity tearing ngento kya takeire boniga but now yabere we yikire goika kwa muri una serikali abarense bala below the normal kafu mba gocha kupinga ege ntwari gocha bangelina na kitu abere tokonyara chi promise chinge buna last time mutata ni government elietete ya quality ya ni adit mostly with the big four agendas ga cheka beka chipara
na let us expect ni ndibuni president yaswete William Ruto na meke gende kwa housing kebe gendo kinginjo te una ni project ya cha kirunchira na ndi chirororo so we are optimistic buna te bide buna agenda ya ene na housing buna gusiga basically na cha tokonya basaya baraba ke bakora kiskuru batabwati kende bakora keke babe in for of asi bintu bunebyo but in this to jutwe boli buna information na giwo chiacha because for example ngana chinyobo mwe tukwa gashaga go ikamoto takera basaya kwata skills mode da basaya bandi batwara chibesa ichibara nge ne chinyomba bakora keke batake kwa gacha so in short nothing as much as housing buna tokote une serikali ni ID rengi ya ocha ko actualize na ni what challenges na basaya go cha ko ba inform the fact na botora gitonyori changamoto chinene because abantu bali babugate na ba gutaka barenta abantu bali bamwe ababugate bakora keke bagenda chi project ejo but our request as youths as always ne buna tikato ya kuliba kabona basaya ngini chi project ichachira abuno yata na njiji south mugrango sasa na banyore ntoma ito senji chororo but ndi ki suppose moja ni nchiacha dikaba sa baraba ke bali ba college school baya kuchi project jegera banyore sabuni yakina kitoki to saba ndia mana sana timeti Kevin south mugrango asina rororo morobili yora chukikira no buli mombororo kabisa obore mobora bo ta south mugrango yoka usienge ma usienge ma obore mombo tokete akirende mete bare baigaba bare kurogega ba bago chabato mekeri ese igagwesi common mwananchi tutabwati sei roba mekiri ntogo chagukana onke roba mekiri gomba bwata sigete ba mulikire maybe chimbo abo buri momboro atogo chakomanya si barengete lakini nje my biggest issue ne ringa ekwende project ega tebanga ni project yokoragera ebenga ni project ego konya mose konya saba saya baiga babari interest ko gaiga bari hanging to what different professionals au baraba saya bago train chikozi au to what masons lampers bari chi polytechnic au na Gusii institute yaito to what abanafunzi abange mono ba Gusii bakora chikozi echiga na wiring nenge ko request serikali yaito abaiga babenga na bako ba considered to chakorete ruo monto kwa no mushahara usenero 200 manero gocha okore kasi abasa baito babe promoted timeti se sagini Dennis no choru sino gali bo basi ocha komenye se nyomba ya serikali ibone ni changamoto era na kira cha ko actualized according ninja to ko tebu ni idea ngia but na kyo cha ko actualized umongina naro somo mosaenaro somo ekijana ngira alikoru ekenyoro kebugate nyomba yaye bono bibige ndo kikonya kwirwa na kikosomya abana baye binali kiregasi izite priority bunana chwebesi yacha kwanyamenyera acho komanya acho komenyera chinyomba cyo kwa gacho so that those are some of the challenges toroche yache yani the project same the agenda ye government ya housing yebwate because umuntu gocha kurwa sare asetela che already abantu ya people with houses ngona jubane meshara abawo the yabo bacha gocha kunya chinyomba already mbacha geteko na structure oya one abuno to dana in as much as according to the tokote we project yo say agenda ningi yere changamoto njirororo oyichibona una into tratena batore the normal the commoners ndobu ati uweso cyo gora keke yoko pinga but our request ni ribona kiya itire gocha na ndike serikali ya mwire kunye actualize tigebe yenge njogocha kirikeke ocha saba na nchi baka waida ibakonye na ndebe bonna nginto kirenge to koche njogo mabwa mwana nchi kawaida te abuna maybe ni project ya soire bali gora na ndabagenda konyora as much as togende to kwanira igoro yoko borwa kwemirima sense moya basaye timetio sa sense moya Kevin orochenga how long will it sustain abasaye baibunga ya South Mugrango asomoro yuko kwa gacha chinyomba jegento according to me according no korengere kwane korora kwane that gente kega na monto regasi no monto gwaka no mushahara
target ya etaringa aka no mushahara ugumabwa ebwensi mushahara oyo gocha kuba mune stepping stone one gento getola get towards venturing into our own businesses. It's the initial starting capital eyunche nenge go advice abasaya baito kende gyonsikaro twanyore gento muneke tochoko ogekore ogo assume ngekyo nakike kugosabu for the rest of your life kente kike kore ko bwata akiri yoko invest ko chanda keiga abo chaka biashara byabo abasaka yake kwa nyorire nyore ngaka ko generate throughout your life. Ndutu ensinto ko baba na biashara ndutu ensinto ko kora mujenga ekero korigereria actually sai umuntu mujenga actually oy muntu boko bokagwa kan 500 sai rigorie skali rengalira rigorio bosire ngalira Dennis Karunge birengalira byabo One gento na tena nkelina ntobwa sustainability as a housing because any agenda yes serikali will work twice maybe within the next 5 years or 10 years if possible. Kyo kabakoro the next government they watch ngoje ne initiative yabo ni project yaya. So what I can say what again dunke manye tinkelina na vera nyari kan no housing yabe kirororo. Na vera bete konya basae ose konyi percentage renge. So again do rigo to botame to kota bangeri buna musayo ndo kwenzi asale ekara kali injire yabe ribiek. Tarasi moso ebuno cho egwa housing. Osojo tena bone serikali ate atene cheli kabantu in the next few months next 6 months ni chempro yaba sa 30,000 oganyiga asiyo onye korocho no bwate kibawa kyo akengoyo onye korocho no bwate kibawa kyo simekemesi so batego to te bona ya Saudi housing initiative was a project neroro kanyenje nchiko akaje chinyo basa uta magrango osenje ko osenje ko akaje chinyo mba bobasi no ligenje yago ya kipinafsi yo kumanuva but the request yetu ya serikali as always ni napigia to a conducive environment ya intubuna basa yo korake ya kumanuva so I can strongly confirm that the project the housing that again to get sustainable una into bona sawa sana na ande ntulisho usenge cheke tokonye gakonye even 50% of the youths yeah hakero kuri yekora sorgongo rwa Gusii abarayi baito babere bako support abasai. I can say na ntobugate ke a section yabarai abago chiba support na nembaro totally bago take yabasa yabona chiene michabo ni sabe go chiagera ne liko nyara buna basa ani abarai tobugate ni yauchora buno musayo nche ko mu empower buye na bara koreke na bara raisi anyoro ndusiria wono kwanyora bago taka majority abate tonya gotumeka basaya umuntu choko elibu choko 500 ene ya okonyete batukocha kwena nega asya bateno yo asinira na konyorire no munyare okora oziriza etena na bali geji abasa is there way muranyale ko korakike muranyale ko kunyetumeka the most leaders kuna Gusii tena mpuga timaro bunayo ebirengere byabone libuna bacha abasa 500 bako siburu wasibabatere that's why tokonya request relentless buna yaya buna abara ko Gusii support yabara abasaya tuabere babasaya bawo tena abara ini nubara ibamambe kego ikakwanyana na nera ko na anda I'm happy that now asabara itubwate Gusii kana abasaya in fact they are senior tora tena senior youths starting from governor most MPs ba chorboni kana abasaya na batabake so agosaba goito no gosema linkolina na ki ngututu arama unchurulio bacha go support abasaya opportunities chini cha national government bata bya ko Gusii agoskali mboche boli kwa tikatora renja tora parike tora so yabasaya no ramusini abali mumbache bali kwa kwanza Gusii abantu abange bona abantu bakora university n'abali marube na RTSC tango totema bali mumbaso no HSS junior secondary schools that's what we want to hear from youths but and from the leaders but yento kiricho chaka gototumeka bacha bali yabasaya baba tumani kwanyora bona abasaya baumire egina totegetiko
kora kurwa sabarai baito. Actually to very to koranga absa sometimes we blame abarai baito ngambali gotuligeli mabaga gase akena liete ekere serikali ya Kenya kwanza gusekera umurai wensa alikuligia oborai bwaya na beteka go promising abeka go sira mama mboga na boda boda baswase serikali unfortunately wakaona iga ndanya kora mama mboga gose boda boda ase serikali ekero kuligereria ni ntu tutali gwetuma because ngora turama baga yemirimo ngo tangaswa ni ntu tutali gwetuma twaswase serikali gose na serikali ibonete chibone toligegera onde tugwata koboke tosaime what I can say about it is na as the nature of politics bona tu akinire iga abana inchi abatete gotebwa ibintu biri batete kuigwa ochote biragira na ragira jitimbu atigasingo kwa chaka kuonia mabere lagira tete kuocha kuiguko onda cha mote na ragira ngukurikande gasi ndeto support ikina kira tete kuigwa so most ribuna basaya baito turatene serikali unorekera ose before abantu batarasona serikali ime ya assumption bagocha tu batorenda ne ribuna abantu abeka toka ndase bari tiato baya roto promises ijita gocha chiaba actualized no wanda kwa roche na wale William Ruto president yetekara chikora gichikura ebintu ne binkate betibuna esere aba tobaka kwira na cha korkit na cha barike we gubuna awa boda boda mama mboga serikali yao as we speak at the moment musaeta yetu ari boda boda ole minister ndora mama mboga ndole minister but that's a way yokuri gichikura na bere boyigo because kuikoria njera yo oranyara koko ni views abana inchi bakwechukura that is what they want to hear na benga bono yokero kwanyorera abantu bakwana kide cyabo naye kwanyorera ne kide kibakonya go discuss kide naye nura amongst gutaka kobena barabwo because ikine kundi kyabo so abana inje karabanyorera kune president aja ukwane bintu bire binge biba bina wausu abadede na uyobonere ukire go to rescue so in short what I can say in as much as rinde to serikali ne reta konya bo ina kire gote abunda etokire deli a conducive environment ni intunto gwikatori gichinjira chito cyabu bwene binafsi cyo gukora keke cyo gwikarakari because serikali nyene te kocha gocha ikora gimino yaje batane gasi nere ga Nairobi injo apply one suwa apply ro tena na teme to apply ni vile ilisindikana angu no bwali mu bwachire for example wale wakona TSC numbers let them apply sake that batena antu apply ni litu aburu abantu bago tubwate si tokora keke ama bagaya che kusi regire timaitie nsemo yago mwabete mu gusira mu bungo ino soro timaitie chiro gwatira ko waseiri obise chegen tonda tebe keringa as far as the thing stands mobungo ito temira sa konyara ra temire korika bantu babiri batatu anda ka sataraika mbono mwako chagete kirende mwako ere butinyo nane to actually mitinye ne etatu kwanza itigalite to koro mwaka mbono ani tamwe chagete nenge kumu request iga anda ke na bwate positive side of course montotanya koboru a negative side amangana yoko tebanga riwade kururali kwengente keke gochaka kururali kuru president yaito twacha no ane governor yaito pakembi paka CMC bakonyora kerobaso ire biroko batete go deal na lawyers babo eyo etaringia kogera natete ko ba request iga kururali pakansa abantu abaiga bonsi pipe constituency na bakuru kwa bago andake oyoigo tago supporteti oli tago supporteti bonsi na bago ebarense yago nenge ko request iga nga oyoigo tago supporteti kera tago supporteti kera go opposite na kyo kya gereto getoma ground kyabo ke sound ko ba strong alright of course yenge kobanga once pingo cha ko support wenge ogenda maybe an opposed or sound powerless kibono kero kwanya watete opposition kuruga kuchari cha ko make it strong tinenge goteba iga kero keraba sai baito baso irobisi babo idia mangana a loyalty kwa support kero montese ground kero kende ya sokire support on the wins alafu na andake sabantu bari maybe to support it ko chande nara rore se bunge ito South Mugrango konyora andake
moibori to ngwa supported to mheshimiwa kwani oranga andake gose mwana go bori rugo segento ngane basari gwa chaka ko machama tusi nga no ko banta mo supported na kiatangere basari vinte vimbiri ko wakiwa kwani ora mheshimiwa tari ko toko ofisi tari aroko checking nga kwa nga tari ko vinte viga na ro mo supported ya senkoro tanyoreti chiraita channel inchira ora tumeke okonyeke so bisieri ita CDF sautumgirango amangana ya korama abarai baito topunguze kabisa to torigenchera bago tokonya mbie mono sana ndete murawatira turasoso mutimo kumukeigo tukwirana ntosanga mange mbie mono sana mwanchi umurigeria nigo gendete gusanga na into ime umurubiri bwense yo boncheri astogendete gukwanira amangana a ime umurubiri iga ani mono asensemo ya basaye na kibogwenete ko egenderia kurindete turasoso mutimo kumukeigo tuskato nyegera kwirana turasige keke Kerubosio elinde togende gusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso oko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bokoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV yetengia wansu wo Gusii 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 yekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo yekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo semero belie metindi wansu wo Gusii semero belie metindi wansu wo Gusii tamangana maya wansu wo Gusii tamangana maya wansu wo Gusii pero beliyo bosemia wansu wo Gusii pero beliyo bosemia wansu wo Gusii chingera chakogokya wansu wo Gusii chingera chakogokya wansu wo Gusii si yetengima wansu wo Gusii Omuremi egiata ekampani ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro babwate echo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa egatiye chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke yemo boigo nige kurwe ndagira
mitugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwoma asebrenko byense Gusii byiguru byembura omusioye nigogosoa gwikarira baimemono na tori kuyirirwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyuke bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 53 chichikiro emeronko kianda ase kambani ya Sidiko nigotogokora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusrechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige salinene Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isananza nkuigore byage nigore rinde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye go kwa Yesu Kristo teko bako ng'umorizio nyago koranderio omuntu nga Kerubo Ense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko batogosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Ekerole asumu chibuogembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebiobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore damu ya Yesu iliyomwagika. New Life Prayer Center and Church Kisii ikiongozwa na Pastor Gila inawaalika kwa ibada kubwa ya meza ya Bwana itakayofanyika maeneo ya Mosocho Matieko kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 mwezi wa 8. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kumbuka ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 saa 1 asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Leta waliofungwa katika vifungo wapate kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona, waliopoteza ndoa zao wapate ndoa zao. Nyote mwakaribishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyokomboa wanadamu, damu ya Yesu. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'Ense nkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals, National Super League, KPL, EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mase mokorwa segeti ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya bumachoge barabu inyora no murberi bwechi gosoli ngoche ya mase mokorwa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe etale nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi ase bari bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari ecyayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bagasi skuru yo omwanuho abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus. Kwanza iseo yu karokoro kwa antivirus. Sisi ni cheki ubugulite antivirus. Ikona nde George ni ndigete. Digere yumanye igoro yobo ngainereria. Ndaga sabari yo mu America. Ande imusibiri ejo. Nanya kitishe jijire kanga jipeka. Ubwanchani. Akinyeresa wakipapa tana Mami, ni wasubachira marume. I love you so much. Chisegi namangana yenyuomo. Oradongoye. Okitire. Ay. Kwangage mono tengene ndani. Ya tengene ndani ni bure bobe. Ai. Yenda. Kera rituko rya Jumanne chinse ibere chabutuko nabo igo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire abanero ntebi ngaki ngoni ngomberia angira so muganga nducia mario gara na nchino riga. Akora so muganga. Kane. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii.
Biamono sana umwancho mulie bitaseni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunda yomwelio chinga kitoga ntegusanga imeyomorobilio bwense yobonchiri ndete kunyiranga nabako wenda gutobwatia asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabako tonya gwetera www.ndizitv.net pego nabakwenda gusangana n'intu ekeringeri kyao wetera sina mbirga ba screen yago otomanye nkayo kubwatia omorobeli korum anido chembaro robagendeta kulika ujumbe yabo wetera chinsemo chichi mitandao asendo chenga hello Ndizi TV, this is Fred back again. My sister have heard your point. Good sister, like now I have seen KDF recruitment for 2023-2024. Sister, if you cannot go to the field, what do you expect from the government side or from the president or your MP surely? Do you expect that the government to come for you? What we should do, let us work hard, tirelessly to achieve. If apply something somewhere and then you call for help, that will be okay. Not just for sitting somewhere, inciting or criticizing. Oh, wow. The government hasn't done this for us. What have you to do the government itself? Kenya ni mbaya, hamna pesa, ila jirani yako anaendelea mbele huku ukisema ni mwizi ho. Anyway, let's pull up our targets. Biamono sana Akunga Junior, shabiki namba 1 sigita seni kia Ndizi TV. Biamono sana sokuru birengali byago. Isaiah Nyabuto musonga tebanga niko present. Naro tebanga kurokeroka tundi na bana bane. Tracy Kerubo and William Mosaya kwerukanga Elfira kimumambia mono sana. Ntopa toko kwanera nsemeri ya Worldcoin ndesenda kunga Junior na baga kuri birengeli byaye. Agotebanga following live from Kahawa Barracks, tuned in till the last dot of Ense Obonchiri. I salute my good brother Kevin from South Mugrango. Why my brothers? They haven't joined in the Worldcoin, yet they are not having jobs. Secondly, we need to accept the changes once it has come. Maybe for your side, you have yours, but for others, they don't have. Mbiamono sana sokorwa evirenga libiago. Francis Bidio agatebanga Sagin Dennis, the next MP of Basi constituency. Watanga zero musimamo. Hashtag 2027. Charles Luanga Ugata agateba nikondani kora chinsemo chichi yake nguso agatebanga nwali no murugio ye Jacqueline Kwambuka agatebanga sibanduki ngo hata kidogo na kanyaka kubwa hadi tamati mapema mbiamono sana. Ombori Calvin agateba watching live from Lolongo, tuko pamoja hadi tamati mbiamono sana. Joseph Nyagaka agatebanga watching live from Nyaribari Masaba mbiamono sana. Moimi Kelvin, South Mugrango Student Association Coordinator mbiamono sana. Obiero Victor agatebanga watching live from Ogembo biamono sana. Agatebanga Aragira Gachimutu biamono sana. Koro Nairobi West aigatina nyakomo chapiko ika alio buo mondo na mwachange family agatebanga mbategerete bya kabisa hadi tamati biamono sana. Nyamongo Victor agatanga aspiring MC 2027. Wachakire mapema. Siasa simeanza mapema Dennis. Adimedi oza sense moya gonga watanga zero musimamo ngwatebanga nocho graduation no mutenye komikale timaitingo gocha gutigero borai bwa kuksa by the way kuksa bona teyo banga ndote bo monda ko bwato oyo mwaboko boko omoyegeria gakorwa ro motiga ngo gwatigaire ground nagira twabutira na nagira na omanyire binde bina kipire bono gwekara kariko ayo bosia mbiamono sana. Ntorose by the way economy ya Kenya negendete gwonchereria ntwaroche ekere finance act yabeteke gwetigwa
chi sector nchiroro chabere chigokonu torire serikali gekorera bene ngamba chibachake ko import chi esukari korwa chinse chichesko gocha sense ya Kenya atimeti na kira chigwa affect yo mo Kenya anomonekero kurigereria nga abalimi mbaroro bemesi chikampuni nchiroro chikoro esukari ya sense ite ya Kenya gati chikampuni chabere chigosie kwantoro chekora sense meri ya Kisumu abalimi bakorera nga timetinga ibago chago timetinga ora kwanere deni sigore nga na esukari ya sense yake osengwatika kunye sukari esukari na tiga pati wikamba issue yesukari nile na serikali ende onsi netakire kore keke ekonya bali one yesterday but one naro che president keko some press bona ya Kerubo Gusii mani obo to 2500 but boyo gwasina chiri chonero chitaraika una gusiga yake mane kia mangana nchuzi na rava renta mangest UDA leaders na rava rengo the likes of section ya UDA Gusii boyo bumbara ikororo obuna oburo kwengenjo asabalimi secondly issue yemesi kwa boli Gusii ando bwate mesi South Mugaranga ndo bwata balembe mesi bantu baratomate basimeke to Gusii bukuma bwa botara change why ngoni bale ngusimeka bale mesi batumeka lot of money ko lepa okoraga siende ba first ba oni aseri go Ense because no industry to abere to kwata bibuna ni checha ye mesi teyo ase mesi kurusi wa yayo itabaru sia ende mara ose yende ende bokere so Gusii up to now ndo bwati issue ndo bwati factory mesi ine ende to kana to kusanga serikali ose nyara watakonya to twari gaiga so ega ndona tena nkeli importation of esukari at one point nebe yinge ncho neme kimi esukari yake likoli patikende kike ko sustainable asabalimi ba Kenya osasa ba Kenya bonsi because in talk about to import ngakerensa na benga bono subsidy so what I could have expected the serikali ekore osora ngo serikali charuro chia kolire boni gora ngabali bemisi babire mbawad na rabantu kurumia sibakorera una mumia sesuka chibesa chikwa na chiarwe gora serikali yena yaru chibesa abantu nande bali ba bakery managers or manager people banyora batakuni chibesa chiri e company ya kora keke yao na ande serikali yao enda yaris ne the other time na ande kwanyora keke na ande factory ya gure so what I can strongly request the serikali na abo barabara ya bare chinguru boniga ne ribuna abantu bonse bunonge chibesa arurugo cha se factory ende abantu abati aba accountable ko asibesa bayiru because bono moimbotire sukari boniga what will happen in the coming years abali bande mesi aba simekire ya sarikire asta ye koiru na ndonge ba koyera aba kunyetukutera ligolirire Ense so what I can say ne ribuna abali mingumi abali na serikali ujiko import of course sukari na bera ake na ndeke mibima tukabera tato na ndonyore ya kimide but take into tokor kabuna the long lasting solution na abali ba Kenya ko ba empowered ba konyu emesi ya ba gosimeka ekora keke enyora ichirengiya bali get equipment shingiya ichibago tutumeka so bali mibwabo ne factory chitobwata boni onge serikali kera sinyuko chi manage they can let them the private companies which operate because bono toko to chi company kia serikali kerenga kya babuna chiba chebiru pando mbakubwatu mbakwirirwa tu ende yonsi na ande serikali yata ikaneka keke echikobeka chiba chinde so I think that's what I can say atarenga chikampuni chiroro chikoro esukari ya sense ya Kenya tari esukari yoka most products chikoro siwa sense ya Kenya konyora chiri expensive atimeti ase birengereri byago Kevin inki abantu bakwemburunganye kere serikali yakorete ibintu kura sense chichesko because we believe nga ibintu biri bigocha ebikoba cheap than biri bikoro siwa sense ya Kenya njege ndonda tebe ko import sukari tari kebe aindene kebe first ngo tete koru Moses koru bedroom yane that South Mugrango woni ge sukari ya very gold MSC ya very gold awo konyora sabali mebaita bange konyora mna boniga kwende MSC ya very at a greater demand all along for almost a whole year. Kwanyora nga abali mebaita bange konyora ba shiftly kwenda
kusimeke mesia yega we expecting a kwendeli golia yega ngo retain rire akiri bana kwanyora bona mune serikali nyare ko baga ko import sukari ko bona baitiro murimi orio tugorete gosine bituma agatugora gusenda agende mugondo agachire mesi ba muitire jenenge gotebanga the best solution no yoko empower on what we have mostly ngotebanga there is this great issue yo minto sagini avero convention of at least creating more sugar generating factories angotebanga one of the factories ya promise tiku correct south mugeranga to kumeri nense omwando ya beteka ya nyarekaneteke koboge ko promise go chororo lakini mpaka iga gente kikiara kirere ugocha kwanyora abari mebaita bange ba Gusii ero ba simekire mesi yabo konya ko bagochi chi factory chirabogere konyora chi challenge ne chinyinge bago face pa konyora andake biragite biga bago transporter ya sare kire mesi yo mera ya we mera par osanda ke konyora bogere ngakinero konyora etari secure konyora ngaba face a lot of violence konyora nga mbali konyara gokonyeka asobwango wali baganite ya gerete abari mi abange be mesi kakinere batugurete mesi baka give up inenge ko request ya serikali yetumna ya promise eti turo omojumbo ito abari me baito ko south mugaranga abange mba morera baka mo request boni ke kerogari ko ikerare serikali gorari factory yo nyare ko bake correct at least ya konya abari me baito na inde ekwende produce area ko ba generated abe ko ba at least neta sustain the whole economy at least na okonyora ya boost on one or two ndemana sana antoro twabiri tokora matukamanga maandamano actually naba okay nirigoririo bugima anena sense mweli yobosi atimeti sai bono igoro che azimio mbachikwira na para kyagire bitumo mete twasamwira Ndizi na utoke chakana. Njoko ombiri hapa ndiye. Hai toke chakera. Ege ndona tangelina na ki. I personally osevu na ragira ka osena oraye. Serikali te wocha gocheko eguchenjire omagwao unless ayo munyinuta kikubo change. But there's no way serikali rache kore keke era china to babona to arobe kan the whole month there's no way serikali rache ke yosio osemanda bana ta ko solution I remember like when I was following history shortly me matuka ile makaigo na rara ira ka whatever 2011 na the only solution yaman ya ubugima wa kongero saving food prices it is the policies so policies ingire change serikali ko subsidize una bacha kirega egera abantu bali banyore njira yoko simike bituma embole ba available chipara chiro sigwa abantu bakoirira abali bako kore bintu byabo in short abali mibabe empowered that is the only solution so concern nyibuna nore twakite tukasamura tutebuna muno twasamurega tingagerete buna binterimbi genderete ani maandamano na kore na gendera okay amaandamano nje na then it is a personal buna it is political amaandamano are political people so the leaders have to use the common mwananchi to get what they want but to have the cost of living because the fact here even hapa na bachiko ikananza igorogali there's nothing like cost of living being discussed cost of living take over discuss just a table cost of living here discussed ikaraba ni abari nsaba korata keke ba konyiru kokoroboremi osimeke mesi osimeke bituma ari nari bo mubora akora keke ebintu biranyare okay ekatubwate surplus production in food production ebituma na mesi na bintu binde orangonto bwati sukari gokila orangonto bwati bituma kwa ndari igori so the best solution boniga na serikali yagendere koena na amoyo uchi asabantu asenjirere ngiya eri haki elina liye bintu biranyara okay secondly tebuna concerning gerikeke concerning ikikwata na amanda mono to
ntonyatware gochibosio maandamano tingageri tiose ntonyatwara unless yang yamba kwagiri concerning their political matters na obarerane gototeira cost of but so long as they agree on their issues politically maandamano ta gochiko bororo yeah aragire nsemo ya ongiora kwanire maandamano ayo common mwananchi arengete gose political interest chegen tonda tebe kerekyo da nyuria bantu baminto bense yere common mwananchi maandamano tarenge on mwananchi interest maandamano the greatest purpose ya maandamano yenge sabu it's satisfying the interest of some few politicians mwaroche kero barangire tigo batuliete lakini andake ngote baiga maandamano to a great extent ngokonyare for example mosoro semna maandamano abera gokoreka konyora government terikorara otukomogaso barenga ngwaroche president yaito by the already usiri okoba ya stress ono go at least is on toes at least to go find solutions ko kata for mwananchi omerengo temare as much as possible gotimize kero mwananchi atete kolimi bali babwate self interest omna baigabe mandamano planners and that case kwanyora at some to some degree mwananchi ngokonye katori lakini to konye ka indirectly nainde no korra kwane ninge goteanga ali swalinde kwa bolinga osenga after this mandamano natoke osta kutoka yes waise gokosa kwa agree to serve the interest of those few politicians bade bakoirana batobugere chisirimbi tosoke para mwananchi ntoge ntotore look at things on the broader picture etokorigererie within ourselves paka nainde mwananchi tosoke para because mbale walio konyora bakwero kachida hard baba amesema paka waira Nepal biona sana ikero kuliriaga amandamana badena baka gokosi bintebinge andwarra no NH paranchi abachigotagoro do you think sagini essence moyago matukabo sinendo metazimio of course na bekwira nainde chake nga serikali iteratu agachira chipara of which nainde mbaro basaliti yeah sure what I can say na amandamano are allowed in the about chapter 37 I think of the constitution ambara allowed kuandamana to riot to demonstrate, to picket they need allowed and the government role ye government no protect through the police service commission to protect kereke protect wale wanaandamana na chi procedure nchiro chirere down na kionge mu kuandamana what are you supposed to do we got a serikali ngotokocha ngembo songo tokocha kuandamana muembe karo kwa ba notify muemba asimuko notify bamanye ungeno OCS usene county commissioner amanya basikali bali na kiawo rakeke akubarukite mube protected ongene bitabu mokubugoli osine bintu mokubugoli goro mpanas mwena chiro chimurindire but bono Kenya ase stoate pesa guri ntore state ere nkongu ya yobogima abantu mbora bata ntorekera ntora machua gukora peaceful demonstration no wanda konyora buna abantu bande batete goso amandamano mbara bamaite buna leto kona mambia mandamano i hotel ni ande tokora keke to goso imetori chabati abande bata no kanira alinte tote tokora keke ugutumeka amandamano tusagane so yaba akongu no raba sikari gukora keke o recreate o control ya mandamaya no wanda to kwenda bukisegi bitunya wanda manachi na sikari tonyo to tukutiro bugima bwabantu n'ibintu bindi byasali so what I can say ne ribuna ekeruna abakwandamana that's our request as always abakwandamana wale leaders badena mamina maandamano tiabaruchi condition batabina kama kesho tunena maandamano unatoka konyora kwa buku hili oseneri no buko litikwende tutachika tukweke ndani uikocha maandamano tabwatikina utari gusieke para egasi yago nuko buku lyongene pana yoga tabwo bwakongire igiyoka suppose
Raila Amolo Odinga ro condition buneyu na abali bande bakobwatanere ntugutwara busari bonde bwensi na I had the other day the governor Kisii na ataona akisikia mtu umechoma tile because onye wasambire tile wasalirie para kiramu icho konyona aba MP bako peka serikali nene chikuchiagacha ayakwimuka igoro gwacha wasambe tile wasalirie ram na ndibona gwasamba ram iri achakira okora keke yacha gutwara chinkorogali bone iyo kabako so buno mu wananchi mostly n'abasaba konyana bakwandama you need to consult yourself again ngo kona yakire nindobuga mu bwakongire usambe para is the solution torabwata tuandamane kabisa iga ntogotekera I think that is the best way I saw the ndobwata chizo chinyinge chiganda kwandamana France I saw it happening South Africa through Marema Julius I saw it happening but it was peaceful so ikina kitoza una Kenya tuelekee kule onge na maandamano because na aroro tigakore kana senjere yo morembe yatari ubinto bitari gosali Ragira, do you think bari bakorobekana baraisa kwa guri baga depending osekero kurigiriria ne history ya Kenya buno korobekana kwa bere goko korekana because batabanga abasikali most na baguchangira ibintu bya serikali do you think baraisa kwa ego busiporo bwo korobekana mbago sali bintu nje as a person ngotebanga ya na barabe mbasare bintu kogera okonyora gento kegocha gya changia oposari boingo konyora keramanda mana atangasiru kwanyora serikali a day tu ya deport liava askari kibaombe kwanyora nga mwananchi wona setetinga ga ingo chinde kolietia gasi in return oikanye defend ne liga but twaro je barawa banyene bagatebanga maandamano bila tia gasi maandamano kwanyora mna maandamano aiga bete muisonde the CS Kindiki natangaza takatebe akarwa musimama sawa askari basoka okanyora nga maandamano aiga na kirete koruwe gento kenga saa 1 mpaka saa 4 kwende violence yetayo lakini immediately abaskari basogete ekwende one bakabe catalyst nenga gotebanga abaskari baise otulia bombe umete the best answer ever in this world is silence abandam kwende serikali yete to make silence ninde pretty sure and I'm convinced ngabinto bito binge mbigo sateko hata bilenga silence is the best binto bikina magori silence is make tindate banga babe silent about binto byo kwende bigo kina gento na minute na silence ngeringa at least keramanda mana ega atangaziro serikali tige gotangania baskari tige metenere gotangania mentality nga osalimbo karo kwanyora yatangani lya baskari kinyonyore nga yatulile yatiganira mangana ya baskari yombiri inde shwege ntege paka kebe pisifu kwaroche during the first maandamano kwende convoy ya raia kona ya bangire kwa State House in the beginning of that nini jani kwende posari mbwengo na nebinto munamagena taengo lakini egayikarire bagende tagosuka nchera kwa State House abaskari bagacha bagochaka kubatangara ngibona bale uchiko kwa State House gari no mukubwa itare nere uten they didn't have any appointment no mukubwa State House nere korokunga peaceful demonstration at least mwatara ogenda pakai mugoria maswali tindi go support maandamano but I'm just giving an overview. I don't know what I can. Every number of more I wanna Ragira atakere ku understand. In fact, it's supposed to give abasaya balins card to go exposure. Abate ibina amandamano around chiricho ninjira ompando kiba kwandamana. For example, the case study at State House. It can't be logic. Is even no to protected areas. Protected areas
omosae ragira nando murai na asa abantu batari koswabo saiko you must notify no chendororo so in as much as you kwandamana togo cha kwenda state house you must have notified it kwendoro request ya onererie egento ya kabiri which is strongly na ningo korakie ngo disagree na umurai ragira niribu na maandamano the sincerity niribu na Kenya stoikere boniga osepuna from the history ntore kerasto gotwari ntore na maturity yoko ramanda manari peaceful I can give several cases okay, I'm not siding with the government bunego chiyako levide but what I'm saying is that ndora atuchakoma na nendo takeire onge ekonyarikana abantu toko premu in fact are the leaders because by so kurwe condition muna bona na tena ikagota na ikava ne arwe condition iga bunanga maandamano suppose yabe buna naba uikaro ka akore kana asenje yo kireke iri peaceful ko konyekana kwabo wiririkena no bwate gento gete ayana yo ko arrested such that anga basikali bagocha we have to prem them abana inchi ambabo ate kindi ndi mwakora keke ndi mwari ko rudera chiti yagas because for example ga buna bono there is a time yakora kana mwembe chipara chia teach you kwaraga mikorio mapei chipara chiko chi kwana nakuru chia teach you what do you expect abasikali bakora because ngono kwandamana tinara abantu bandamane tibatete una no kwandamana bali egende kana no kwandamana chipara then you expect the abasikali mbakora keke macho yango remind one thing toche goteba ngakero na meke peaceful nini demonstration ngatinganiri ko wataka nini protected areas like state house one for example ngamwenga with my convoy ngocho kana Nairobi ngoncho kana Gikomba nsoeka kuende mudurwa ngoncho kana igo ga ngende kamkunji ngore lituko yo ekoroka ngane zoezi nari kokora 19 kero to gwe to maguchi state house no monto ko totegerera ari 19 kera bantaba ga block for example block epara to some extent encourage alarm to our country boss akakuri actually ragira ati amo example gete umurai wense ya Tanzania kera chitense ya Kenya president yuto teso gete kuchukomumera na simply because tamweta appointment ngango tabwatete protocol yego changa umurai wense ngurwara sense geta sense ya Kenya ngumera noroche erati beli bonete gutokora tachit komwa that's why bataumera netenera actually ata kumrecognizing amekuja kwa essence ya Kenya that's what actually sagini Dennis yako temba go explain chiense monchira rotaso utabwati appointment inero nengote oche kori ka appointment karenga no nabara baito tutigana kono igoroga karenga no nabara baito ora murikera peaceful appointment dasho hapo akuanga enda kwa in short the point ya gine akili barabara lazima si kae blocked egere president manye correspond lazima watu wapepe magena egere president manye correspond tinatewa necessary we have agreed with you nimete mnaboniga na abantu nabange batumira ujumbe banyora bagotoma bande batoma directly to the president bange batoma through the office concerning the nini rising economy I think kwanyora bintu mnewiga mbiri ko jibego alright I think koko tumeka bagotanga comrades power when it is for methods nini akonyora to ko suspend nini peace atoma ko ba descending mumenya gutegererwa ikegera ndo chibire bite byatenyorire atuchakire na eragira na bokuru obasime bwa gochu ubo mwari gocha somanchi umurigeria anendo kwanera basaye bakurigire tisco gari ngwaka ngambia mono asaba abategereri baito babere bagotobwati and at the South Mugrango students and youth president ninga ko batebe abantu bane bebungeane plus nabasaye bandi disco gari plus naba nafunzi bande
nga bogiga na it's a matter of wetoma which I could develop a lot of many blames on one or two okonyora time is vanishing to it out of comfort zones and then nge cover request cover remind one thing we see ito mnabasai kire county nebwa to be sia basai ekoena na funds. That's one thing tuebete as youth obviously itonere county yabasai ministry ite koena na funds mwevange byombega na bomoko konyeka mwendari mwaboro loans with an interest muchake biashara beno one or two again tekega na kerolireke okeko work mostly in Noma Bay County asabasai bare so active lakini kwa nyoresi county ito mostly ngo biremwa baraibaito bari state office chiri bari ko enlighten youth jenenge koba tebinga twetume togenda chi office chiri tonoke chibese ito nchiro with an interest go konyeka asobo raisi mbia mona sana actually youth fund tobeto kwanira about youth fund more especially na atos mugoi na Nancy Oganga babere bagosemya actually nabasai batare soke ku chibese chiro chinchiroro mostly ke to kwabole batanga basai mbali gocha boy bese icho metino go chimanya batarachimanya lakini they are trying their best ko ene kyanga ngo baikera bare then sikarungo baseme bwabo mwele our seminar fasting ngocha garase murai ragira atigire but yabasaibu na chiwe sanjira inska na ragira tevile we have some of the chopo chino nyora buna togo so ai bieka this ita moso ye kunu kia abantu batano abantu 10 mumanya ko nyora gerkik the opportunity yo ko chibesa maybe muchakire biasara but then the mistrust among us youth na nere ko because na ora chwa ta buna ya na utora uchibesa korwali onyora maybe bantu bake bakoro ke ba benefit so injiri ngana na terio mali ucha sabasane kere na kening kiyo ora egu tatika ekoboro there's nothing for us without us we katobororo twelikeria yo mwenye na bwelikeri abweka bwetome omanya konyore gento keri otegete in fact sometimes inko nyora buna abasani we are the enemies of ourselves tigatwanjane opportunity kwanyorerande tebyo mindu buna yaya iyo opportunity ne rega kora keke nyateme ine rinje yo katoranya gukonyana n'abasaya bari bakora university na bari university Kisii County kingogani college buna etome you are the solution to the unsolved questions in our county and even to our families iyo konyara okora gekore omungura akora keke akoyoro chincho na konyara wasukire ucheke kwango kende nikingo rwekerera nakarnaro che yesterday kingo igeri chifisi cha Kengas universities no kunya kwasabera abo bonse asibale ngalia tigabeto mendo che kwanza awo nyonaenda kuingia kutakuwa na changamoto tigabeto me egera bakonya bana bonse because ba whatever sometimes buna education is the equalizer bana that's what I can say etome kyonya na okora ekora mechimbo timetimba roro mora kwaniga babere batatoiga nenge wanchang kwani Madam Winnie gaga so is to watch ko kwani nga ko taingambia mono ko kwani deputy president ya South Mugrango Madam Lydia my secretary general Mr. Franklin my government coordinator na tukwatiga got a comment Mr. Mwemi Kevin greatly to my legal advisor yoro very ese kerore sana se serikali yane obeiro kombate sana ngempaire Mr. Mogesi Belden kuwa kerangambia mono to my ward representatives ndonze simore kuwa kerangambia mono na royo ndogo tebaga Mr. Victor Nyamongo is an aspiring MC in the ward congratulations nainde mweto mekabisa inerengera it's never we are never there right till you are there to make it tuko tanyara ko sukani na baraibane koru kwende koru chingongo chinde Mr. Edwin Kisii and Nyamira University Students Association anko wakerangambia mono na korora soyo Minto TV pono mambia kwa kerangambia mono for that powerful talk whatever wanafunzi baito across the two counties we are connected through that one association
Kisii and Nyamira University Colleges Students Association. Subscribe to it. Tunyore toko batoko konyeka. Through gagu na konyora toko ikerande ose abere. Otebyo mora yo Nebwe County. Mr. Sagini Dennis. Asante sana segasi ogendrete gokora. Nyasaya gusesenie mirogereri kwa bere gokonya gokobago kobanga. Genderera igo yaba ko chikori tayo ntigere genteke. Asante sana. Mbemana sana Dennis. Metaba ntona bango bwete andi toko kora bona. Inko masamative esaburi yechingaki and then mbemana sama kwanya. Na wosiseniri orande buno emurwa. Amen. Abantu natumira maiga kwanza ngwakira pwas. Umurainara ko a former student ali kutoka Ichato Njoro abere gago ngemba wasana no ali live the number ya mono mwana minda sora abwe gachikare kurwabu kwa ni ma executive county yang kwa Njakira Alex Ruka mkwa Jo Godfrey mkwa ni Fred mkwa ni Madam Ruth Nyaboke na abandi equally have to extend kwa ni mumina mama Rose Mora kurwali Nyangoso no mwaka Samuel Sagini kule Nyangoso bonsi na chindi kuchane Keruto Weeklies ndari kefa sister Ruto Konero Libosonga na Edna na abandi bonsi mba kingote yabasaya bonsi bali university n'echi college no bali bakolina naki omunguru na aramu na ito asimu kunya butacha tibo bunyanze bunya kogoroka na abayira makwani mwezi mbia mono sana so wikira nasi studio na bego gusangana into amange mbia mono sana omwanche mulirira kwa bere ko gusangana into kutoga cyagito umurubiriga gwikabona igo moelio no gasemire kwa na kwa bere ko gwesemia amange gwitira umurubiriga wikira abuno gwikira omoelio bumurubiri wili tukulia rero tumira ne weekend litukulia jimane asto gusanga so bwa mwiritere ne Fridah Kerubo twara oburigereria borobia.